Llongyfarchiadau i safle treftadaeth y byd. Tywyll Llechi, gogledd orllewin Cymru gan bawb yn cadw. Da iawn. Llongyfarchiadau pawb. Da iawn. Dwi'n hapus iawn. Da ni mor falch yma yn yr amgueddfa Llechi a dyn ni'n edrych ymlaen at gael cydweithio'n agos dros y blynyddoedd i ddod. Llongyfarchiadau gan bawb yn y reilffordd Telellyn. Llongyfarchiadau Llechi Cymru ar gael y safle treftadaeth byd i ardal Chwareli Gwynedd. Llongyfarchiadau Llechi Cymru. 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 Da iawn, Llechi Cymru. Llongyfarchiadau Llechi Cymru. Dwi'n hynod falch o fedru deud Llongyfarchiadau Llechi Cymru. Fel rhywun sy'n cerdded, sinio, ffeintio, yn chwarae di Norweg ers blynyddoedd maith. Dwi'n falch iawn. Felly diolch o galon i chi am eich gwaith caled a safle treftadaeth y byd. Llongyfarchiadau i bawb, newyddion ffantastig. Llongyfarchiadau oddi wrth holl dîm llwybr Llechi Eryri. Llongyfarchiadau i Llechi Cymru. Yma yn y Ffrynogwen, dyn ni'n falch o'n treftadaeth fel cynhyrchwyr Llechi. Ac mae'n braf cael cydnabyddiaeth byd-eang. Dwi jyst isio dweud llongyfarchiadau enfawr i Llechi Cymru am dderbyn statws treftadaeth y byd. Dych chi mewn cwmni anhygoel. Fel hogyn o Blaenas sy'n byw yn Llanberis ac yn wir i gyn chwarelwr, dwi'n hollol ymwybodol ar aberthau wneithbwyd gan rai mwyn toi y byd. Llongyfarchiadau mawr gan bawb yn partneriaeth Ogwen Bethesda.